At eto na nga, we bought this mochirin na famous nga dito sa Mr. Donuts dito sa Japan. At mahirap nga daw bilhin ito. Minsan nga, sabi nila yoyako daw ito reservation. Pero nakabili kami doon sa shop ng Mr. Donuts. Tapos doon sa mismong Mr. Donuts, maximum of 3 per person lang. Ayan. So magte-taste test tayo. And the first na magte-taste test is sila ate. Ate! 開けられない？綺麗に開けたいの、うちは。私も。どうしよう。こうやってしよう。ここになんかビリってやるやつ。お。こんにちは、もっちりん。こんにちは、もっちりん様。いただきます。まず何を食べる？ポン・デ・リングの溶けたバージョンみたい。 How was it? めっちゃうまい。おいしい。ポン・デ・リングの溶けた版。こっちの方が好きかも。これ人気の価値あんね。まだけどさ、これ餅だからケイチたち大丈夫なの？大丈夫かな？美味しいate Yumi。めっちゃ美味しい。これ餅だ。はい、ate。美味しい。これ団子っていうかまんじゅう。Ay, yun lamang. Daisuke. Patikim test. 大福みたい。